150. Tara boy, SP na. Hindi pa hindi nagbigay SU. Patay lang ako, ano. Tali nga, Jay. Boy, yung may mga kakayahan nga mag-mic nga kayo para, ano, awareness sa mga hindi ko nakikita. Ayun, dyan na pala si Chard eh. Chard, tangin na mo kasi. Maglalaro ka kasi. Busy nga ni. Kailangan eh. Pasok eh. Masave ako po tayo. Dali na kayong ano. CD boy. Mahal naman ng CD. Putang ina CD. Tapos may pasahod pa kay KDG. Dapat TW lang to. Dapat sahod kay KDG. 100k lang. Tara. Mid. Middle. Pasok mo na mid. Sumasabay pa itong mga nakabili ng game. Ng mga lumabas. Labas ba? Ay gago. Labas. Ano na yun? Ano, pasokar mo na. Pasok lang ah, wala tayong image ah. Dami oh. Dili mo. One. Up, Samji oh, katabi niyo. Combo up. Labas. Bumalik. Ayun, bala sila dyan. Tara, mid, tara. Gawin natin. Ito yung gawin mo, so. Dali boy, Labas pa. Ha? Labas 3, pasok na lang para 2, di mawala. 1, pasok ka. Mid pala. Sige, naglalakad oh. Up 1. Map 1. Up. Engine. Combo. Up. 50. Yeah. Up. Right. Tara. 1. Atat mo natin. Bumalik. Nagsumbong. Takbo. Ito totoo. DOD. Up. Ilabas na. Gago. Oh, hindi makalabas. Engine nag-isa. Talikod. Pinapatay. Sa pa mid. 3, 2, 1, mid. Pasok ba yun? Wala light speed. Wala image. 5. Ano ba yung mga naglalak? Labas. Tara. Kaya pakit. Sync L. Yeah. Tayo. Ayun, nasa labas pala. Tayo. Pasok L boy. Dikit nyo nga. Tara. DOD. Balik. Up provider. Balik nga. 1. Up. Plankton, no? Pa. Okay. Tara, baba tayo, boy. Baba. Jade tayo, Jade. Gago. Isang oras pa na, hindi ba mapapatay yan. Light speed, boy. Light speed. Ano ba? Low MH. Iwan so ah. Okay. Ano ba? Oras nga. Likod. Harap nga likod. Ano ba doon? Low MH. Ayun o. Sama. Press. Yan. Tara. Akuan. Yung bibig, third view. Okay, diretso. 1. Macro. 1. Up. UI. Up. Pagang. Ay, po. Sinalubog. One pala data. Iyo mo, KDJ. Iyo mo. Iwanan mo ng iyo. Nice one. Napakara.
3, 2, 1, pasok boy. Okay, walang image. Go. Expire ng CD. Agad, ano lang yan, hanggang 8 lang yan. Ayan o. Yan yung. 3, 2, Aquan. Walang image. Up. Ito si Leo. Di ayap. Ito, dalawa. Hindi ako. Ayun na. Naiyo kayo nun? Aquan. Karbay. Dito, gilid nyo, di puta. Di puta. Gilid nyo lang, gagi. Oh, gago. Dumikit. Sobrang dikit naman. Gilid nyo lang. Nakayo ako eh. Oh, gago. Gilid mas yun. Nakayo ako eh. Tayo na naman no. DI lang, DI. Sabay ano, dikit sa di puta. Tayo ganun lang. Apak. Ang inang Left, dali. Ang na-cheater ako, cheater. Puro miss. Left. Dali nyo. Preda. Apakel. 3, 2, 1. Okay, pasok El Boy, pasok. Hindi, naglag ako. Dalawa. 1, up. Pero, Gilid lang. puta. Tangin na may MP pala doon. Main. Sing tayo. Ito, sing ko. Apakar. Nasa mid. Sabay natin yung MP na sing. Saan yan? Sa mid, sing. Takusa. Ay, malaya. Ara mo na. Ara. Wag. Gagi. Ara lang, sabi ko. Pasok. Labas nyo. Tinignan ko lang. Pasok nga mid sa ano. Pasok mid. Rambulan sa... Labas. Itirahin kayo niyan. Apak lang. Pasok na boy. Pasok na left. Ito. Okay. Dali. 1, up. Push nyo. Yeah. Well boy. Yan, up. Okay, pala ka pa. Zombie mo. Binap na. Asan yung talikod natin? Apak mid. Pasok na mid daw eh. Dalihan niya pumasok. Nabibigay sa atin eh. Labas. Baba nga kayo sa board. Sakri kayo. Okay, abak mid. DI. So, provider lang kayo ba yung nabibigay? DI. Yapakel. DI, up. Yan. Combo, up. Pakar. Pasok kar, boy. Pasok kar. Walang MS. Labas na doon. Apak, mid. Pasok na mid. Akuan, makaboy. Akuan. Ito lang, up. Etos lang, boy. Etos lang, ha. Tangina mo. Okay, di, ayap. Ito. Si Lei. Day. Tara. Right. Wala na image. Right mo na, 1 up. Oh, Bagang. Hindi ako. DI. Yan ano, mga bida. DI. Up. Combo. Up. Puta, may pagwalga. Win na. FS lang muna, boy. Pagka ano, wala nang image yan, tsaka natin laruin. Apak right. Marami na nagmamahal sa atin eh. Apakar, boy. Pasok kar.
Chrono, gago. Chrono, nag-chrono. One up. Eto mo na. Tara, mo siya. Atras mo na. Bumalik. Balik. One. Up. Atras boy. Atras na. Sige. Sige, ayap. Sila yun. Atras mo na. Ayun na, one up. Respawn ko na. Ayun na, mga tanga. Light speed. Ano ka, Diyos? Atras boy. DI. Up. Miss. Oh, light speed. Ay, guard po na punta. Uy. Ang 5, 4, 3, tara. Kinambi. Ano na naman si tanga, oh. Yung trash talker, eh. Atras boy. Bigay mo kay DJ. Sige, balik DI. Wala na. Naglabas. Sige, lawanan natin sila lagi. Papasok. Tara. Eh, Baba tayo, baba. Pamit. yung sinayawan. Dikit. Compress mo na. 3, 2, 1, push. Takbo. Okay, pisa. Mag-squall, Joe. Ako, 1. Mid nga. Silip nga. 1. Up. Ito muna, isa. Atras. Parit. Balik tayo. Tara, balik. 1 up. Ayun mo. Ay, putang na. Wala ka. 1 up. Ayun na. Tara, boy. DI. Up. Good. Up. 1 up. DI. Yes. Okay, ako 1. Flash. Tama, 1. Up. Bukid nyo DI. Okay, makabay. Labas tayo. Wala na MH. DI up. Labas na, boy. Tapos tokin yung destiny. Apak. Harap. 3, 2, 1. Pasok boy. Tatapos mo na. Chrono. 3, 2, 1. Tara, push lubog ah. Lubog tayo, push lubog. 1. Up. Oh. Apak mo. 3, 2, 1. Okay, pasok boy. Ulit sila. Apak daw. Putang ina gagi. Ito yung mga build. Okay, Ito yung mga build yan. Bas. Kaya pa nga boy. Mid. Dali. 3, 2, 1. Pasok mid. So, DI. Up. Ito lang, gagi. Dito lang, boy. 1 up. Ito lang, brawler. 1 up. Brawler, boy. Sulpi, Baba. Ano si Brayla? may PE na naman. Palep nga. Pamid tayo, pamid. Ay, putang ina mo, kaya pala nakano lang ako, GT Bow. Lagi. Ang ina niyan. Tara, isa. Kaya wala dyan. 1. Takas mo naman. Wag. Takina mo. Mga cheaters. Ay, ito tayo.
Tara. Tara, dikit. Left, 1, up. Ito, 5. Bagang. Okay, combo up. Ay, naman, angat. Oh, Charge. Puta yun. kaya ko. Apak. Ito. Tayo. Tira nga pala, 1. Up. Ito. L. 3, 2, 1. Pasok daw. Yakit combo up. Yakit. Yayap. 1 up. Sabihin nyo. Next. Sharp. Down. 4, 3, Clear mo. 2. Sabihin na yan. Epes mo na. 1 up. Oo. Ito. Mag-iwi yan. Di ayap. Matay na. Basta lang. Equal. Combo. Click lang. Sabihin na yan. Tapos mo na. Right. Doon. Up. Di ayap. Isa. Isa pa, isang sink ha. Balik 1. Ay, si sink. 1 up. Di ayap. Lay. Bobo. Ay, Bako. Tapos mo na. 1 up. Lay. Okay, tatlo na. No. DI. Up. yung Likod. EJ. Jilo. Andi, isang sink, isang pang sink. Andiyan. Tara, baba. Dali, right, tutok. Aquan. Up, Samji mo na. Atong boy. May BS, Samji. Uwi tayo. DI up. Okay. Ay, putang ina, saan na kayo? Gago na sa likod mo ako. Iniwan mo ako. Tangilawat sila ba? Hindi, nakita kasi ako. Ako tutok. Hindi ako, hinabol ako. Ako lang inano. Apak left. Take it sa inyo. Apak left boy, dali. 3, 2, 1, pasok left. Sa akin. Ay putang ina mo Puta. na ano. Labas yan. Labas. Apakar. Apakar boy, pasok. Apakar boy, mak. Yan, lago. Ayaw pumasok. 3, Nice. 2, up, DI, up, Sabihin yan. 1 up. Naiyo tayo. Okay, okay lang yan. Pasok nyo. Hindi makling. Tara. Okay. Okay, balik likod. Labas tayo. Labas. Apak mid. Laki. Okay. Mid. 3, 2, 1, pasok. Pasok lang ha, boy. Dito. Tara. Tigil oh. Labas. Gago na game 8. Gago. Butang eme. Biyay agad eh. Putang ina na tumama ka. Apak left. Dali. Titirahin ka dyan, boy. Pasok left. Pakad lang. Okay, misa, Jay. Ito. Ito nga mga puntiel. Totoo ako. Ito. 1. Okay, diretso. 1. Makro, dali. Push. 1. Si Alay. 1. Up. Ay, ina nyo. DI. Sabihin yan. Ako, extend na lang. DI up, likod. Dito rin mo.
Extra na atas boy. Push one up. Uy, tayo naglalakad kayo. Spider. Hindi naglalakad. Tawag na Lucio. Akyat. Nabul tayo. Tapal. Okay, tapal ka naman kanan. One. Up. DI, up. Ba't ako lagi PL? Putang ina. Eh, wait. Wait. Wala pero. Paklep. Left. Tayo. 3, 2, 1. Pasok na boy. Pasok na. Sok. Tara. Galaw. One. Wag. Right. Gising na. Three, two, one, paano boy? Balik. Lubak, one. Passions Up. lang. One up. Up. DI, up. Boy. Tatlo pa kayo. One, up. Likod. Tangin, ang dami. Sila yun, apakar. Bago, tas to kayo yung destiny. Apakar ba yan? Second. Pasokar. Okay. Patap ka. Okay. Four. Tara. Higit. Burger. Akwan. One up. DI, up. Tagos nyo. Tagos squad. Balik, one. Up. Dami nyo pa, gagi. Ayun na. Labas na. Meron. Apakar. Apakar boy, dali. 3, 2, 1, pasok boy. Patay dito ah. Okay. Left muna, one up. Sink. DI up. Oh. Squad boy. Moose. Tagos. One up. Iyo lang galaw, okay. DI up. Bang. Squad mo. One up. Pitches dito boy. DI up. Ay puta, sayang. Nakaino ba yun? Lalakas ng EPS dyan, gagi. EPS. Naman ko si FS, dami nila eh. Malakas. Papaklep. 3, 2, 1, pasok left boy. 20 ang ibibigay ni Kirk. Malalaki. Alam natin yun yun. Pwede nga tayo Ay, mag-DI yes. agad eh, kasi may build tayo. DI nga tayo, DI. Compress boy. Yung Zai pwede yun. Tara, DI tayo boy. Ako DI. Di. Oh, live spin nga dito, live spin boy. Tara, DI boy. Ako DI. Ito, naglalakad oh. Ito, dali. Ay no. Sa'yo na yan, so. DI, up. Hello. Hindi ko kung bina. Scroll mo na. Likod. Ay, puta, ratrat mo. Ay, puta yun. Ang dami. Up. Okay. Ay, wag na, gago. Nagbago, change my Gago. mind. Sanay na kami, so. Tagi na kasi umabot talaga, gago. Kusara. Ayel. Wala na. Makalabas, no? Papaklep. Left. Yan. Okay, pasok nyo. Dalawang sink yan. Gago. Kirk, wala. Yung lang
Ay, gago. Gano'n. Sa labas na. Apak left, apak left, apak left. Pasok left, boy. Pasok left, pasok left. Wala MS yan, wala MS. Okay. 3. Labas tayo, 3, 2, 1. Labas, boy. Labas, boy. Sapa. Yan natin mag-stay. Apak left, apak left. 3, 2, 1. Pasok left, boy. Pasok left. Oh, malis na. Putang ina. Malis. Malik. Wala MS, wala MS. Akwan. Up. Pinapatin. Buhay. Up. Labas. Meron pa. Labas. Di mo sila. Boy, apak mid, dali. Bubble bumalik yan eh. Pasok nyo mid. Ito na. Pasok mid, dali. Simpukan. Nag-party pa yan. Eh. Left. Push. Akwan. Tangina may aim na. Ayaw. Dito, Tama ka, boy. gilid. 1. Up. Atras. Balik, DI. Up. Combo up. Mel. Tara, Mel. Dali. Tundo ka. Dali. Akwan. Up. Combo up. Good. Kaya apak nga mid, boy. Apak mid. Wag yan. Apakar. Tayo. Arboy, 3, 2, 1. Pasok ar. Putang ina tumigil. Gago. Patay ba yan? Mo. DI. Gago. Nagbag ang putang ina. Na-BA pa. Pat, meron sa likod mo? Wala, pre. Wala yun. Wala mo na yun. Tanga yun. Tara. Okay, diretso boy. Diretso. Ako DI. DI. Up to. 1. Up. Combo up. Macro. Macro boy. Light speed kayo. Mukha na. Eme siya. Kaya kita gago. Okay, wait pa siya. Ayay. Hindi kayo DJ. Di, layo. Sa loob si Kev. Si DJ. Ay, gago. Kalat. Pikit. Wag. 3, wag. Asik. 3 to 1, tara push. Ako 1. 1, up. Gago sa atin lahat. Putang ina. Gago naman tumangat. Apak. Lige, apak L boy. 3, 2, 1, L. Pasok mo. Pasok. Tangin ang ano yun. Pati ang nasa labas ng video. Ano ka, uy? Sir. Si SU. Kaya kaya. Tara, push mid. Kaya. Ilan nyo? Watch. 1, up. Uy, tangin na ng team. Gago. Tapos. DI. Up. Tama kami dyan. Combo up. Hindi, Jay. Akit boy. DI up. Right. Tara. Tapal boy. Okay. 1 up. DI up. Combo up. Ay, ubus ito. Putang ina nyo. Welcome. Putang ina. Ano kayo matigas? Malik. Ay, kita ko. Wala na yan. Labas mo. Dali, balikan natin yung apak mid. Ay, ano naman.
Apak mid boy. Dali. Charge. Teka lang, patay ako. Wala ko yun. Yes, hindi na. Apak left. Left. Pasok left. Wala. Tapos mo na. 3, babalik tayo. 3, 2, 1, push. Dali. Aquan. Up. Tuma na. DI, up. One mo. One your right. Gago. Ako nakansi. Apak left, boy. Apak left. Nakalati. Mid. Pasok mid, boy. Wala yun. Ang nabi agad. Okay, DI, up. Ito, say, gag. Lumabas ng Hindi na eh, abis yun. Ay, mas. Pasok ka, charge. Apak left. L. Okay, diretso boy. Push. Aquan. Macro, 1. Ito. Dali. May sync. Dali. 1. Up. Hello. DI, up. Wala. Yung RB na R. Balik, 1 up. RN. RN, Mabina. Combo up. You. Atas mo. Try. 1 up, CR. DI, up. Ano, throw out, parang. Late, gago. 1 up. Tingos. Atras boy. Kita mo. Ay, gawa nakansi. Cancel ulit. DI, di puta boy. DI, up. Tangin. Apak Sorry? L. Latik. G. Apak L. 3, 2, 1, pasok L. Bina ng li. DI, up. Yung O, Bina. 6. Hindi, naman natin. 5. Yeah. Mid boy. 2. Lubog. 1 up. Vermo, Bina. DI, up. Hindi ka pa madi-DOD, gago. Combo up. Gusto ni. Yung mga tanga. NDJ. Next, lubog. 3. Next. Right, boy. 1 up. Lay mo na. Lay. Mabina yan. May mabina. DI. Atras mo na. Ayun na. DI, up. Oh, na, tumira na. 1 up. Delay. Kubulbul. Maya. Discord niya. 3, Don. 2, ang DI. Up. Bas. Apak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Balik, DI. Up. Kalasan nyo. Patas na. Rabosh, 1. Up. Combo up. Wow. Ang inang yan. Meron pa palang panira yun. Saan na yung mga nasink na ano? Apak-arboy. Dali. 3, 2, 1. Pasok ar. Kaya mo yan, Mel. Abot ka pa. Tara. Okay, tara po. Una ako. Ay, putay, mag-BA na pala. Oy, dito kayo.
1 up. 1. Gawin mo na. 1 up to provider. DI. Tra. Loki, walang SU. DI up. Alam, saan ko na tayo? 1 up. Right. Atpat boy. Atpat mo na. Putang ina mo. Yung army, may bigyan ng army. Atpat boy. Lubog. 1 up. Ami mo na. DI up. Get lost. 1 up. Atras mo yung puta, retreats! Hindi kayo awat, gagawin nyo na. Putang ina yan. Pinipilit pumunta sa pinto. Apak left. Ali, apak left. 3, 2, 1, pasok left boy. Pasok left. Up, DI, up. Sige, pasok niya. Oo. Lumabas. Uy, tangina lumabas, pangit nyo. Tangina. Yan. Ito. Sabay daw pala. Yan. 5, 4, 3, 2, Oh, ano yan? Bigyan yan. ay puta, walang issue. DI up. Go. Combo up. 1. Up. Nataranta gago. DI up. Combo up. Nataranta sa issue. Dalawa naglapag gago. Yung isa di pa nakuha. Patay yan. Pasok ko nga kasi McLean. Labas na gago. Labas. Trade kasi kan gagi. Apak mid. Boy, ara. Miss pati. Pasok. Pasok niya boy. Pasok. Si Rapis, oh. Pasok ka, ano? Rapis. Sige nga, si Rapis. DI tayo, DI. Mid. Ako DI. Okay, kalat niya boy. Avengers! Ayun na. DI. Ay, pula mo! Likod. Nice pin lang. Yan na. Malis na. Tara. Yan na lang. Ito, swordsman si Vodka. Ako, 1. Up. Go, dito tayo. Okay. Sige mo. Ako, press. Kita ko. Kita ko. Kono boy, kono. Right. Macro boy. Macro, hakuan. Ano? Right mo na. Combo, up. Atras ha, upper combo. DI, DI. Up. Enemy, may bigyan na. 1 up. Combo up. Doon. DI. Up. Squad nyo. Meron mo. 1 up. Tangin naman naman yan. Ito mga DI. Sultan pa. Iyo, okay. Saka na tuloy. Putang ina mo, tumalon. Tara. Awan. Pabilang. Revive ka na. Ay, nagago! Di gayap! Boom. Surprise! Span. TRL, may bigyan yan. Atras boy! Balik 1. Up! Peaches! Di gayap! Combo up! Yung R, may bigyan yan. R. Peaches boy! Span nyo! Atras mo na! Doon. Balik, 1. KJ. Peaches boy! Uwi! Di gayap! Peaches oh! Boom. Gago, naglag ako. Putang ina gagi! Atras! 1 up! Combo up! Nandiyan ang laser.
Tangina si Peach sa kalabas. Alright. Apak left boy, apak left. Galing, magaling. Ang ganda. Ang ganda ng tama ng Avengers. Apak left, pasok left. May highlights na ulit si Brella. Tara. Wait time, boy. Lepo, hanap. Hello, nakikita ka. Ayap. Nemiya. Alright, try. Hindi pa nakakaisa yan. Alin yung discard natin, boy, yung nakatingin sa harap niya, pero sa likod yung kalaban. Ito. Ayun. Ulan yan. DI. Boy, atas na. Okay, nice DI. Oh, like. DI, up. Umali, go. Bobo. Yun, Destiny. Bigyan na yan. Wag. Light speed kayo, gago. Bitin. Atras nyo. Puta ng biya ko. One up. Naikot. DI. Classic. Ilagay. Push. DI. Up. Ito muna. One up. Boy. Atras. Wag na. Cancel. Gago. Sakit. Tumigil na naman. Ew. Bog. Kinulat pa. Na MS to 800. Masok ka sa L. Pinaglaruan ko pa yung... Yan. Apak left, boy. Apak left. L. Sige. Pumasok. Mac, tara Mac. L. Ayan, taas ng pick ko. Pasok L. Pipli. Pag nandito yung main. Ito miya. Labas. Recon ka. Okay, apak L, boy. Apak L. Pasok, boy. Pasok. Tara. DI. Bang. Combo up. Bigyan na yan. Yun nyo, ha? Tara. Tara, mid. Ay, bay ako. Nagi. Spread out. Avengers, assemble. Yan. Pangit nyo, gago. Ito, dali. 1. Up. Combo up. Kumagat na. Tatat. One up. Combo up. Tangina mo, nabagsak ka ng bulalakaw. Tara. Likod, sing. Okay. So, Salin mo. gago ko inabol, oh. Salin mo, gagi. Labas yun. Okay ka? Apak left. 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 3, 2, 1, pasok left, boy. One. Utang ina, mga bobo. Hiyayap. Combo up. Naiw ka. Yo, boss. Like na, boy. Okay lang yan. Pare-pare tayo mga slow mo. Huwag mo na. Dito mo na. Gilid nyo. May galing mid. One. Atras mo na. Sing. Atas mo na. Sing ka, sing. Okay, atas mo na. One up. Ay, puta. Nice. Punta ko dun. Apak left. Mid. Middle.
Pasok mid, pasok mid, pasok mid. Ako na-cancel. Wala, cancel. Onse. Dead game today. Wala, cancel. Gagi. Tara, labas tayo, labas, Gagi. Labas nyo. 3, 2, 1, palag. Palag sa labas. Labas nyo muna. Apak mid. Kukuha ng GH yun eh. Apak R. Mid. Middle. Pasok mid. Push ka. Ay, sabi ko na eh. Manap. Tira nyo. Eh. Tangin na alam ko. Yan. Ayap. Manap. Labas ka. Atras. Pero patay pa sila. Labas mo yung MP na. Labas. Apa. L. 3, 2, 1, pasok L boy. Babalik kasi Kin, babalik. Ito sila. Gatin. Makro boy. Lupa. 1. Up. Atras nyo. Gilid. Lap nyo. May kalaban yan ha. Tama tayo ha. Okay. Ayun na. Panap. Ito si Waway. Kailangan mo. Abol ka ng abol. Tangin na mo, Kevin. Light speed. Tara push. Dali. Light speed lang. 1. Up. Dalawa. Combo up. Tayo nyo ha. Yan. Up. Putang ina. Apak R. Unahan mo yan, Jay. Unahan mo. Jay. Wala, putang ina. Padali mo. Ayun na, nandiyan na, pumasok na. Malin mo. TRN, bini yan. RN, pitches. Labas mo. Lili. Apak mid boy, dali. Tara. Apak mid. 3, 2, 1, pasok boy. Go. Apak, try. Hindi, flashing na doon, boys. Bili ako. Chrono. Okay, tara. By charge. Okay, push. 1. Up. Ito muna, oh. DI. Hello? Sagan nyo. DI, up. Combo. Combo up. 1. Up. DI, up. DI, up. Combo up. To Sage. Tara. Push mo. Akwan. Akro. Dali. 1. Up. Combo up. Ball. Dinaya. Ito, talapin natin. Makro. Light spin nga bang. Light spin bang. Atas mo na. 1. Up. Panda. Top dogs. Okay. Mayo yun. Tawa mo. Wala. Hihila ako dun. May bingi ba? Mid. Dali. 3, 2, 1. Pasok mid boy. Nice. Nabot ka, SU. Dito. Destiny, tas ako yung Destiny. DI. Iyakin eh. Spread out. Okay. Ayun na. Ay, si Angas oh. Malakas mga asar yan. Assemble! Ayun na, DI. 1 up. Oh, si J. DI. Up. One boy. Dalawa kayo. Sige.
Sige. Sige. Gumit na mga kaibigan. Papang. L yung ano ah. Malaya. Sync. Sige, apakay. Let's go. Ano, Jay? Ano. Ang gago, ang dami dito. Okay, L. 1. Sige, pasok. Wala pa. Clear tayo. L. Let's go. Umangat. Finish. Nabul ako. Likod. Sige, angat mo. Tara. Angat niya, boy. Mak. Ito. Dali, ayun. Hintay, huy. Wag mo na. Wag. 1. Up. Maghintay kayo. Atras. DI. Atras, boy. Tapal, kaliwa kanan. DI. Up. 1. Up. Pusa ka. DI. Gago. Ay, putang ina mo. Okay, Min. Ang ina naman tong MP na to. Agaw, papansin. Okay. Apak left. Left. 3, 2, 1. Pasok L. Nabi na. Labas. Pasa pa. Mid. Sino namatay doon? Mga sing? Apak. Bumipas nila. Sing ka napatay mo, Brella? Tatlo. Apakar. 3, 2, 1. Pasok Arbel. DI. Up. Five. Tara, laban natin to. Sync ah. Tara, laban natin. Sync sa likod ah. Ako, makabay. Tara, push. 1, up. DI, up. Agad. Aray ko, kanina. Gulas. Apak. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid, boy. Nalag. 6. 5. Fire ka. BB, 1 up. Labas na. Una. Tara. Isa. Naya. Dapak mid. Wait lang ha, hapak lang muna mid. L nga boy, L. Talaban natin. 3, 2, 1, pasok L. Ito lang, gapang lang. Ayun na, up. Ayun na, pull. Atras. DI, up. Grabe nga atak ko. Up. Putang ina. Ano yun? Labas. Lang layo na. Okay, apak mid. Middle. 3, 2, 1, pasok mid boy, pasok mid. Try mo siya. DI. Sigas pa. Pababa, dalihan nyo. Gagara. Okay, pitik mo. Let's go. Right. DI ah. Laser mo, Chard ah. Chrono boy. Dali. Hintayin niyo ako, hindi ako makakabot. Dali. Chrono pa kayo. Ayun na. Tara.
Dali, ayun na. Push. DI, up. Tangin na, wala yan. Tara, up. Focus. Likod, Isay. hindi pa yan. Macro, atras nyo. Ay, gagi. Squall boy, squall. Putang ina mo. Atras nga. Mabul kami yun ng FS oh. Putang inang Casey to. Macro, Ayun na. Dila, combo mo. one up. Ito. Combo up. Uy, sayang. Gawin si combo mo. Yes, sir. Nawala yung ano. Ano mo tayo? Apakar boy. Apakar. To. 3, 2, 1. Pasok kar. Dami palaro. Nakusa. Ano yung tatras? Sana bro no. Okay. Dito. One up. Klawi. DI. Up. Wasa. Squad. Yung may beer. DI. Up. Tiger. Don't. Yeah. Combo up. Don't. Doon, may beer. Ito, naglalakad. DI. Ayun na, MP. Tara, DI. Up. Ayun o. One up. Ayun o. Panda. Combo up. Boom. Sarap. Laser sa mukha. Takbo. Ay, bago. Bad trip naman yun. Science. Diba, ayans, gagi. Ayans, tara, dep natin. Apak. Trip natin, bilis. Ano yung ano? Apak left. Eh, 3, 2, 1. Pasok left. Babayan natin. 5. Corona. Pabalik. 1, likod. 1 up. Likod, combo up. Likod. Squad nyo. Squad. Ilab, sa gitna. bumaba. 1 up. Sige. Combo up. Sige. Tara. Sige, up. 1 up. Bumaba sila. Combo up. Iwo, kayo DJ, iwo. Last hit natin. Bumaba. Last hit natin, break. Malaki pa ba HP? Yung makuha. MP? Oh, MP. Eh, wala, hindi. Wala. Mataragi. Basag. Labas nyo. Basag sila, oh. Apak mid. Dali, apak Basag, hindi, basag. Wait lang. Asan na yun? Saan pumunta yun? Lagi din lumabas. Apakar. Pasok kar boy. Yayap. Ano lang iya kayo? Hindi ito yan. GH. Check natin. GH boy. Ito, right. One up. Yayap. Combo up. Ay, Name. Ay, numero. Left. Kita. takbo. Oh, supremacy. Diyos ko po. Tumasiyo. Tara, balik. One up. Ay no, 3. Combo up. Wag. Atras, speed light. Tingin ko dati. Akit niya. Ang ina, magkampi ba tong numero tsaka name? Ano? Kakampi yan. Papatayan. MP mapakuha. Uy, kita. Ay, puta, ina wala. Nagagal. Putang ina. Apakar. Uy, sinakuha. Niya. Pinarangan ng numero. Kaya, kaliwa kanan na kasi yun eh. Hirap na depth yan. Apak left. Left. 3, 2, 1. Pasok left. Ito kalaban natin. SC boy. Nana. Tara, left. Gagi, ba't ang bagal natin? Walang SU, boy.
Pares yun. SC boy. Tara. Balik natin. Dali, flashing. 1. Up. Bandang right. Combo up. Putang ina mo. Skull boy. Di ayam. 1 up. Go up. Di ayam. 1 up. 3. Combo up. Mak. Putang ina ayam. Alright. Magaling. Maganda. Alright.